Эфирде Карачай Черкес Крал Телерадио компанияны Карачай бөлүмү. Күн ашыгы болсун баалуу жамаат. Макам толкунда деп аталган радио концертибизди көзөмөлү берүүн башлайбыз. Багалы жолдошлар, бүгүн концертибизде сизге Байрам Укуана Юрий жырлайды. Thank you.
Бе колхоз сіздей, Атам тартқан бар азал. Жас келгенде күйемемен, Түнде бар азат артарға. Сыртлада жаңы сүйрілген, Берге бұрму қатарға. Жүрілген жер бір түкесі, Мелқұн бетімле алайек, Кирелері тала кеби, Алтым бір жол жия еді. Жас келгенде сүйемемен, Түзде бар азат артарға, Сыртлада жаңы сүрілген, Жерге бұрлу қатарға. Бүгін жүріш алсалада, Темір атла жер шелікте, Баразала бағалылай, Қалырла жер үшінде. Жас келгенде сүйемемен, Күзде бараза тартарға, Сыртлада жаңы сүрілген, Жерге ұрлу қатарға. Жас келгенде сүйемемен, Күзде бараза тартарға, Сыртлада жаңы сүрілген, Жерге ұрлу қатарға. Наступает рассвет. Я стою на вершине горы и любуюсь красотами нашего горного края. Из души появляется такая большая волна радости и счастья, что хочется петь и говорить «Бив сейрде!» Карачаев безвей, а я бы кейк, вашу тару безвей. Уста туда, бардала кюле, а шрама лайда кюле. Сейхи хороша езен, а я в кепаше
Курметинде, дисковая, ворайдарай.
Yeah.
Жарап, терсаветесе,
жарықлы болу келіңдер. Сен ол бізге жеттесек, кечікмейін ашығы. Жолдашла, сіз Байрам Оқланы Юрийні жырларына тыңладыңыз. Бағалы радиоға тыңлаушыла, сіз мақам толқында деп аталған радио концерті бізіне көзілі беруіне тыңладыңыз.